14. mail põrkusid Kiltsi lennuväljal peetud ebaseadusliku kiirendusvõistluse ajal kaks autot tee keskel kokku ning paiskusid rajalt välja. Hinnanguliselt näitas pidomeeter kokkupõrke ajal ligi 230 km tunnis. Õnnetuse tagajärjel hukkus 22-aastane pealtvaataja. Kindlasti Kiltsi juhtum tõstatas selle teema päevakorda. Väga kole on see, et me õpime nii traagiliste tagajärgedega õnnetustest. Kiltsis traagiliselt lõppenud kiirendusvõistluses ei ole aga Eestis tegelikult mitte midagi haruldast. Sensori sissevaade. Meie tänava kiirendajate kultuuri näitas, et taolisi võistlusi peetakse Eestis pea iga päev või vähemalt mitu korda nädalas. Kõige suuremad ja avalikumad neist saavad alguse just siit Tallinna Ülemiste keskuse parklast. Kogunajad nii ka iga neljapäeval politsei käib kindlasti see tulemuskeskusest läbi. Kas või väike asfaltiauk, mõni klaaspudel on see, mis võib seal põhjustada fataalsete tagajärgedega õnnetuse. Inimesel peaks olema ikkagi enda nii palju nagu tervet mõistust, et ta saab aru, et see, mida ta teeb, see on vale ja heal juhul see lõpeb kellegi jaoks surmaga. Aga ükski noor inimene ei kujuta ette tegelikult, mida tähendab eluaeg olla ratastoolis, mida tähendab lamada voodis, pilgutada silmi ja ema vahetab mähkmeid. Mitte keegi ei taha sellist elu endale. Teeme aga kõigepealt selgeks, millest me täpsemalt räägime. Streeti ja street race'i sildi alla koonduvad rahvasuus kõik autode tänavakultuuri esindajad. Nende huvid on aga erinevad. Street race ehk tänaval kiirendamine tähendab kahe autovahelist kiirendusvõistlust maanteel või tänaval. Drift on lihtsustatult autoga kurvis võimalikult palju külges sõitmine. Burnout tähendab aga rehvide põletamist või vähemalt tossutamist. Да, чё? Я ментов вызову. Наван, серьёзно, что ли? Мида мы нам рэгин. Та ю пылистас менти, а нюд пэксэд нахуй дымбам эсит на. Ну я сойдам здесь ара. Ох, мэйд он нии палью, вэ. Selleks, et autohuviliste maailmast paremini aru saada, oleme tulnud Jõhvi, külla Jaanile ja tema peamiselt BMW-dega sõitvale sõpruskonnale. BMW E34, 92 aasta välja tulnud, kahepoolene turbodiiselmootor, rida 6, paljudele kindlasti tuttav. Autohuvilised, kõik on autohuvilised. Noored ja meeldib sõita. Nädalavahetustel ikka tahaks natukene väljas ringi sõita ja sõpradega chillida, nii aga öeldakse. Tihti peal on lihtsalt Selveri ees, poe ees, platsil passimine või siis Statoilis. Just need autot tavad meid kokku põhimõtteliselt. Üks sama see huvi autode vastu. Linna vahel on see, et vahest spontaanselt tuleb ja aga alati on see kartus, et äkki politsei vaad näeb ja inimesed saavad sellest põhimõtteliselt naudingud. See on omate tunne, mida nagu põhimõtteliselt sõnadega on tegelikult raske seletada seda. Et auto valitsemist tunne, et kui see õnnestub ja kõik läheb hästi, siis on just see tunne, mis tekib peale seda.
et politseinikud muidugi ei saa sellest aru tegelikult. Tundub hea. Pidamine on, auto toimib. Jõud on. Tookord tehti strahv sellepärast, et ei olnud suuna tuld ringtelt väljumisel. Et nad otseselt, nüüd, ma ei tea, ei saanudki nii-öelda nüüd driftimise eest strahvi teha. Lisaks ringteedele on Jaan oma auto viinud ka ametlikele võistlustele. Ütleme nii, et osad karikad on nüüd saadud, aga alati saab kiiremini. Peab harjutama, peab autot võib-olla natuke ümber tegema. Ja... Jaanisugustele entusiastidele, kes sõidavad tänavaseades autodega, korraldatakse Eestis erinevaid võistlusi ning kogunemisi, kus saab ka täiesti ametlikult kummi põletada. Igal inimesel on vaja mingit väljendit, kuidas ennast välja elada. Kes käib jooksmas, kes mängib trummi, kes põletab rehka. MTÜ Street korraldab Lõuna-Eestis regulaarselt politseiga kooskõlastatud üritusi, et ohtlikke mänge ei peaks mängima tänavatel. Sellest ajast on, kui loodi teine auto, on tekinud see võidusõidu moment, et kes on parem, kes on tugevam, kes on kiirem. Aga selleks võiks ikka valida õiged kohad. Meil on põhiliselt on neljapäevit ja lihtsalt on kogunemised. Kes tahab, saab oma rehki natukene põletada, otsib selle jaoks endale eraldatama ohutama koha. Et tänava ei ole selliseks kohaks, kus driftida. Selle jaoks me üritame leida võimalikult eraldatud kohad, mis ei segaks üldist rahvast ja heaolu ja oleks turvalised kohad. Selline kontrollitud ja legaalne maailm ei ole siiski kõigi tartlaste jaoks piisavalt väljakutsuv. Tõeline tänavaelu käib ikka parkla kogunemistel ja sellele järgnevatel väljasõitudel. Nii kui kevad algab, siis tulevad need kohtumised. Et iga kord ei ole täpselt samad kohad. Et algab täiesti erinevates kohtades, aga põhiline on ikkagi see, et nad saavad kokku. Nad on seal 20-30 minutit ja siis teatud seltskonnal öeldakse ainult, et lähme nüüd sinna. Ja lihtsalt sõidavadki teatud seltskond auto, sõidab lihtsalt minema. Ülend jäävad sinna passima, nemad ei asjast nagu mitte midagi. 20-30 autot läheb lihtsalt kuhugi maanteele, tõmmatakse maante kinni, ühes otsas on auto, läheb mingi kilometri eemale, on teises otsas auto ja seal lihtsalt pannaksegi oma vahel nagu mõõrtu proovima. Et sellised võistlused on nagu palju ja see ei kesta ka kaua, no ütleme maksimaalselt pool tundi. Ja see on kõik autod juba näinud, no. Nagu poleski midagi juhtud. Ebaseaduslikil kiirendusvõistlustel ei olegi näiliselt korraldajad, kuid ometigi jõuavad autod õigel ajal õigesse kohta välja, nii et mingisugune märguanne on alati olemas. Siin ülemistes on asi mõnes mõttes lihtne. Märgates korraga ära liikuma suuremat osa autosi, tuleb ennast lihtsalt sappa haakida. Ning kohti, kuhu võimalusel kiirendama minnakse, on Tallinna ümbruses mitmeid. See on nagu teatud mõttes nüüd politseil on natuke nõmme kassiire mänguks juba kujunenud, et need kohad on kõik teada. Politsei siis üritab nii-öelda siis need kohad ära mehitada, jõuda ennem sinna kohale kui need kiirendajad. Et see kõik võtab tegelikult politseilt suhteliselt palju ressurssi ja on suhteliselt nagu sõike, ma ei saaks öelda, et nagu mõtetu tegevus, aga nagu jabur nagu tegevus. Kui ülemistest sõidetakse öisele ebaseaduslikule kiirendusele, siis Jõhvis võetakse suund hoopis paika, kus kummivilin ja suured kiirused on täiesti lubatud. Kartadro! Minu teada põhimõtteliselt ainukene koht, kus nii-öelda täitsa lubatud on. Noh, et isegi on küsitud politsei käest, et ei ole keelatud tõesti, on Kohtla-Järvel endine kaardirada. Kus on nii-öelda kurvid nüüd, et saab katsetada autot kurvides. Saab ka kiiruse peale sõita seal, saab kurvides, saab driftida. Ainuke probleem on selles, et asfalt on nii vana. Et üldjuhul on üks ring, on paar rehve kohe läinud. Hoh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 
Отъезжай на трассу, надо тут менять колеса. Taoliste ringradade olemasolu võiks ametlike ürituste korraldamise kõrval olla teine rohi, mis tooks autohuvilised tänavatelt kontrollitud platsidele. Teist eest muidugi ei saa nüüd hakata ütlema, aga no muidugi kui on rada olemas, siis miks mitte minna otse sinna. Et ei pea muretsema teist autode pärast, ei pea muretsema liikluse või politsei pärast. Aga kui liiklusele suletud asfaldiplatse oleks rohkem, kas legaalne paarutamine ikka lõpetaks kogunemised Statoilides, öised kummivilinad kesklinnas ja pühiks mustad jutid ringteedelt? Ja ma ei usu, et selle pärast nad mingi tänavakultuur ära sureb. Ma arvan, et ikka on pidevalt neid sõiteid linna vahel ja igal pool. Davai, siis rõdi puhsta, davai. Alio, alio, Sain, čiste? Понятно. Nagu korraliku street racer'i neljapäev lõpeb ka sensori saade kiirendusvõistlusel, mille asukoha jätame liikse huvi vältimiseks ütlemata. Enamustele noortele on ikkagi see, et meile meeldib kiirus. Natukene on põnevus seda, et kas politsei tuleb, kunagi tuleb. See kindlasti on ka see, mis neile pinget pakub. Politsei on teinud väga suuri operatsioone. Ja ma tean, et siia maani street race'i foorumiks räägitakse veel sellest, kui Piibe Metsatanut tuli kopter. Kindlasti see on vale, aga ütleme niimoodi, et adrenaliin on see, mis sul lihtsalt lööb üles ja sa teed seda. Sa tead seda, et sa jääd üks hetk vahele. Aga põhiline on see, et sa loodad, et sa jää vahele. Et ma teen selle sõidu ära, ma lihtsalt lähen. Ma lähen lõpuni välja. Tuleb politsei, tuleb, vahet ei ole. No. Saan oma trahvi kätte, mis nad mul ikka teevad. No. Võin oma lubadest ilma jääda siin no, mingiks ajaks. No. Aga reaalses nad ei saa ju mulle mitte midagi nii hullu teha. No. Kahjuks ma pean ütlema, igal aastal kaitstis meil juhtub ebaseaduslike kiirendusi võistlusi pidates nii-öelda siis taolisi liiklusõnnetusi, kus keegi saab igastada. Ka see kiirendusvõistlus, kus sensor koos kaameraga kohal käis, ei saanud läbi õnnetuseta. Üks BMW lõpetas selle öise seikluse maantekraavis. Jah, kahjuks me õpime nii-öelda taolistest vigadest ja väga sageli on ka see, et me ei õpi nendest vigadest, sest ma olen täiesti kindel, et ka järgmisel neljapäeval keegi metsa vahel kiirendab.